garma nyiq baq bya lor, yawnyir garma nyiq baq byani yawq-ar navni aqkar ngor, Miqyaer bosav nae bi ghofler ma de laf, tsertavni nuigaq keuv laf-aer, nuima keuv laf-aer, tiqpov hawcaw naeqlaf laer dawqcawq puq jeq pyeuf ma. Yawduq duq duidui nya jeq lafkhawr bawrbawr taer naeq sher tiqpov taer khav-ar le sher. Taer naeq sher. Yawduq duq mae, aqpiq-eu deuq aer lof yawduq duq mae. Ngar uqshoe aqnymr nymqma tsawrganq lof-aer bawr bur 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 laer kanq lar nya le ngaq-awr mae lawr. Nuima-eu tiqpov maqghaq nya jer. Jeqnaeq dawqpae lar nar yawqghoer yanr laer, mawrlor dawqpae lar nar yawshaef kav aer-euq tsawrmawq dawqdaq lof-aer, teumirnae yawjuq juq nya jer. Ngaq le-euq ngaq mawr dav teu ngaq, jawrmq pu-eu puler nae jawrmq mawr-eu mawrler nae-euq, tsawrpar maqshir tsawrcar nar nar-iq maqshir lar-ir aqcawq tsawrhaq laer siq-ar nar yawqha tsawrhaq aer lof-euq, tsawqma maqshir bor laeq pyav ngae-aq, maqsiq lar khoer-ar bor bor khoer-ar laer siq lar nar yawqha jav ghaq aer lof siq-ar nar-euq, yawqha-euq aqmawr da taer pyeuf jir nae nymr-anr taer mawr mq-eu mir-aer ba diq dmr mq-eu lar lar mawr mawr jawr mir-aer-euq, aqyawfmaf oe mir-aer, aqyawfmaf kur nga laer oe lof-aer guiqlanq saeq mae de laer aqyawfmaf-euq dawqtmq nymr dav dav gar bae oe nae-euq, heugar yapuq yamawr le-euq tiqjawr-eu tergaq nae mq nmr pyawq mq yamawr-euq, uqnar khof laer aernae mq nmr mawr jir mq mawr haw-euq nymr khof 13 khof khof ngae oe nae oe mawr-euq, nawqma jawrgar oe-euq laqkhaq caer laer jaqnyir caer mq ngeur nya, nyir byawq mq ngeur nya, byawq duidui nya maqaer nya nae mq nmr-aq nyir byawq mq ngeur nya. Nawqma nae-euq byawq cae caer laer, nawqma nae-euq tiqkawv lof ya byawq paq laer, nymr khof khof 13 khof khof laer-euq pyur bi nae zeur khof nya nmr-aq 20 khof nae zeur khof nae-euq nawqma zaqdeuq laer byawq byawq paq ghae nya ngaq yawr laqkhaq caer lar laer nya. Aerkhawf ni-aq ngaqma arciv daefhuq le nya laer, arciv daefhuq le, daefhuq le jir maeq nya laer-euq. Maqdaefhuq le nmr-anr nya laer, aqma aqda deuq jir gar heugar nan, nymr taq daefle siq laer sanrpaeq daefle-a laer maqtaq naeq mir nya le heu aqduimaf bae. Maqjuq saef-a, maqjuq saef-a. Jeqdmr meuq-anr bae maqdav le haw ngeur-a, meuqnar kov mirkhanq-anr bae maqbi dav le lawr. Aqho maqjuq saef-a laer ngar siqnya mir kurka-euq ma. Jeqdmr meuq tiqni-aer gar bi dav le haw-euq, tavciq ni meuq-anr dav haw-euq, meuqnar kov meuq-eu taef aqsur ghaq dawqbawq ngar-eu sur taef aqsur ghaq yawjuq juq nga. Aerkhawf ni heulof maqaer nar maqtsaq le mir ya aer nae mq nmr lawnmr-aq. Aqloq ir ngaq mawr dav-eu ghaq nae-euq, jaceuq naeqlaf nae-euq, jacaer naeqlaf laer-aq, maqshov caer tiqsiq pir nae maqoe-euq guv lar haw maqngeur nmr-aq dav laer lof nae or nymr naeq ngae ma yawqha mae laer-euq maqshov caer. Aer ma de, dov nar tiqdeuq nyiqdawq aernaeq nya aer mae nya. Ngaq ha ngaq siq daef daef ngar mawr, maqngeur ma ngar nya zar le laer ngaq dawq hawr-eu ma-iq. Ngeur aqma nawq aqnyir nawr ghaq dawqpae-eu hawr dawqdawq lof-aer hmq ngae de. Aqdui tiqpu maqdanr le nya laer mirjiv aqhoq nyiq nmr aqma jawr mirganq nmr-aq meuq keuv tiq lawr zaq nga laer ngar jawr jawr lar lawr uq nar khof zaq nya laer tmr lawr ngar nyir le-or. Nawmaf zmq cawqtanq aqyawf maf-iq. Aryaer ghoedan nya mae de, aryaer nyae gar taef maqngeur khawf aryaer ghoedan nya mae de. Aryaer yawr nae ghoedan naeq le nya mae de, bisiq gaq ma de. Aqbi tsawrmawq deuq khawf ghaq bifnaeq lawq. Maqngeur ma-iq laer deuq mawr dzar ngaq nae luf dzaq laf-eu nmr maqngeur ma de. Nawmaf yawf cawqtanq aqyawf maqjawr le ngae cawqtanq aqyawf tsawrmuiq laqkhaq yawr caer nya-ar lawq. Nuigaq nuighoer maqghov-awr nmr. Meuq jeq tmr laftav, meuq keuv meuq laer aer gar jawr-eu. Oekeuv-anr nae arhu dawqmawq dawq oe laer aer nya nga. Teugur-eu yagaq ma laq. Guiqlanq huiqdui dui mir, guiqlanq keuvdui dui mir nae, heugar oekeuv naeqlaf-anr nae, tsarcaw naeqle-euq aqyawf khoertav khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqdui aqho-eu nae maqngeur nar, ngamaf beunar khof aqkaq tsawrhaq davlar nya le, tsawrmawq deuq. Tsawrkhof luf-anr aqdui tanqnymr tsov nga. Aqmawr ni noeqciq-eu hae jir nga. Aqmawr nuirdur ciq-eu zaqduq lawqmir aqlawq. Tsawrkhof luf-anr nymr-ir, aqdui tanqnymr tsov ngae, aqdui tanqnymr tsov ngae tsovtaq baqgav le ni, mirciv tsovle nawq nae hawsaer jav-eu ma-ir laer tsovle-awr ngae nawq nae hawqjaq jaq-eu ma laer tuvlawr ngar nyir li-or. Ngaq mawrda nae-euq paersaq lafsawq biflar jeq de laer-euq, lafnoer-euq dur pirsiq pirsiq-eu myav taf pov maeqnan paw 100 baq 100 muir bi za khof ma de laer aqmawrda de laer aqgar ir-awq shir ir siq lar lar darhu mqzaq ni-eu, yoeqcaer kuir mqzaq ni ir lawq lar bya-aer-euq, aqjeq mr aqjeq shar-awq ni har mr jeq har shar ya ya-aer-euq, maqmr za paq-aer khawf bimr za, maqshar ya paq-aer khawf bishar ya bishar ya-euq yawqjeq ghaq-aer lafkhoer taef taef saer le ghaq-aer. Jeq mae, iqdawq smr dawq taef-aer myav dawq taef-aer khawf, guiqlanq mae, guiqlanq maqngeur nar uqjav davlar-eu. Maqyawf tsawrtanq, aqyawf maqjawr le ngae, tsawrtanq aqyawf tsawrmyanr aqsaef lof-aer yur ngar le ngae, iqlawr tsawrtser yur ngar nawr lawq ler-eu tsawrmyanr aqsaef yur ngae nawq, miqciv pu taf ghoeq deuq tserpir deuq-or de. Pulawq haw-anr narbi naqgeuf deuq-or de, tserpir of-ir taqjaq-iq laflaer ma. Uqdzoer tsawrmawf guv-ir taqgar ler laer de. Yawr aqma nawq miqciv tsawrmawf bafshaer shaer lanr deuq-or, miqciv tsawrmawf guv-ir taqgar laer ma de. Purlawr tsawrmawf cawq nya laer iqshir kar-eu maqngeur, uqdzoer tserpir jawr-eu uqcaf-iq kaq-eu maqngeur ma. Purlawr tsawrmawf cawq-eu lawnmr guiqlanq yawdzanr taef-a de. Zaqnyiq tsawrjawr tiq ghaq tiqdawq. Tsawrcawr naeq lawq de. Lafkawr teu naeq-awq de, aqbawr deuq de, ghaqna de, lafkawr teu naeq-awq de. Heulof gar bae awr taq nae tiqjeq maqsiq nya nya de, tawqya mawr tir ya gaq taef-awq ni guiqlanq bifsaef nya de nyir-or, maqsiq nya nya de. Ngar ha tanqbaf geuf lawqtmq le. Aqcawq maqnyiq aqcar mirnae heu sheuqmuiq maqnyiq-a. Car mirnae aqcawq shawrmuiq maqnyiq arjeuq. Mawqpar tiqhawq pu nanr gar-eu maqngeur nya mawqpar. Tiqnae pu nanr gar-eu maqngeur mya-or, yarma tiqsawr sawr lawr-awq gar-eu maqngeur nya-eu. Nmr lawq ni nae pu nanr gar laf myavni li-or. Nawnyir maqdov-a, oeqsaer dawrjir-aq nya laer le. Bawqdov sanqjaq sanq, lawqzaq gar ler-a, nargaq gar nymrshawq aqjeq zaq gar le-eu de. Ngaq-anr paeq zaq Caer-aq teu nawq-eu maqngeur le ma de. Maqshir le ngae tiq nmr tawr-a nga siq. Ngae tiq nmr tawr-a, or, tsawrkuv ler ngae dawq-eu tmr-aq mar tsawrcawq aqyuif aqnyir deuq-or de. Uqdov tsawrmawr ler ngae dawq-eu maqtmr-aq-eu de. Or, tsawrmawr ler ngae dawq ngae maqcawq-aq-eu. Lawrnar tsawrmawr ghaq lanr lanr cawq deuq le aqnya ngar jawr kur bafdawq teughaq lawr.